Malɛ Nuɔri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ män ni Nuɔri tɔ ti kɔn tekä South Sudan. Mi dee lar kɔn kɔn Nuɔri. Ɣöö go̱r ɣöö banɛ mat kam ni kɔn. Matdan ɛn yɛn ni bi kɔn jaw bɛ tap kɔn ɛ bɛ rɔ woc. Ɛ wanɛ mat tawali bi in cuc kɔn rɛy Nuɔrä bɛ rɔ woc tawali. Kä matdan lo̱kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ matdan lo̱kɛ jɛ ɛ Nuɔri kɔn ya kɔ ja̱a̱ŋ. Kɛ matdan lo̱kɛ jɛ ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ mɛ a liɛŋɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lo̱k kɔn African kuluk kɔn diaal Africa kuluk. Lo̱k ɣöö ban te unity ɛn kɛn ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Yɛn same thing. Lo̱k ɣöö kɔn Nuɔri ban te unity. Ɛ matdan lo̱kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kä lo̱kɛ yɛ kɛn, kä lo̱kɛ kɛn Nuɔri kɔ ya kɔ ja̱a̱ŋ. Ɣöö ŋäcɛ kɛn ɣöö mi wanɛ mat banɛ kɛ juɔc kɛ ko̱r. Ɛ matdan ɛn jɛn ɣöö banɛ Nuɔri kɔn ya kɔ ja̱a̱ŋ. Nuɔri kɔn ya kɔ ja̱a̱ŋ. Den kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö ɛ wan kɛ käp. Den kɛ ja̱a̱ŋ ɣöö den kɛ nyuɔ̱th mi jiääk mi jakɛ ɣöö mi ŋu mi ja̱a̱ŋ ɣöö ba kɔ ja̱a̱ŋ ŋu. Ɛn jɛn ni lo̱kɛ matdan kɛn ja̱a̱ŋ nɔ kä mänɛ Nuɔri kɔn a kɔ ja̱a̱ŋ. Lo̱yɛ kɛn. Kä mi ban ŋa̱c nyɔ. Mi ban ŋa̱c nyɔ. Mi ban ŋa̱c ɛn jɛn ɣöö mi ja̱a̱ŋ ban ta̱ŋ ta̱ŋ kɔn Nuɔri. Mi ja̱a̱ŋ bi Nuɔri kɔn tekä UNMISS ki te gua̱a̱thkiɛn. Ɛn jɛn ɣöö nyieni kam ni kɔn. Nyieni kɛ Nuɔri kɔn a kɔ ja̱a̱ŋ nyieni kɔn. Ɛn jɛn mëë kɛ ni ta̱a̱ kɔn nɔ. Second ni diɛn ɛn jɛn ɣöö nyieni kɛ Uganda. Ya Uganda kɔn ya kɔ ja̱a̱ŋ ti ya ja̱a̱ŋ ɣöö bi ba ja̱a̱ŋ luɔ̱kɛn. Nyieni kɔn ɛ kɛn kua̱r rɛ tɔ̱ kɛn ni ja̱a̱ŋ kɔn ban ta̱a̱ ta̱a̱. Ɛn ta̱a̱ nyɛ mi yan a mat kam ni kɔn kɔn Nuɔri. Mi yan a cɔl Nuɔri. Mi yan a lat ɣöö banɛ kuën ni Nuɔri interest nhiam. Mi yan ni nyieny kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ɛn ji̱ni kɔn Nuɔri mi yan nööŋ kä kui̱ bi tiɛw yan kuën yan bi nyieny mi nyieny kɛn ja̱a̱ŋ kä diɛlɛ. Bi rɛy buɔɔr. Ɛ wanɔ dee gɔaa. Min thi̱n min go̱o̱rä go̱o̱r ɣöö Nuɔri ba jiɛ no̱o̱ŋ kä kui̱ bi tiɛw bi jiɛ ja̱a̱ŋ rɛy buɔɔr. Ɛn ko̱r bɛ te rɛy bɛ ko̱r bɛ te rɛy buɔɔr kä bi ko̱r bɛ te kä thaak Jubɛ. Ɛn jɛn dee go̱o̱nä. Te walɛ bi Kuoth te kɛl kɔn ruɔ̱n ɛmɛ. So jɛn gua̱a̱n dee la thi̱n nɔ. Matdan ɛ nyɛn gɔaa. Kä wanɛ mat te walɛ. Thil ɣöö ɛ thok duël mɛ, ɛ thok duël mɛ. Thil ɣöö banɛ kui̱th kam ni kɔn. Banɛ thunä mi kil dan cath kɔn. Banɛ tɛr ko̱r ɣöö nɛy kɔn ya kɔn nä kä 2013. Banɛ kɛ nyuɔ̱th mi kil. Banɛ ŋa̱c ja̱a̱ŋ. Tha̱a̱ŋ in gɔw kɛ. But tha̱a̱ŋ in ti kɔn muɔc Kiir support. Banɛ kɛ nyuɔ̱th lual kɛɛl Kiir yɛn. Kä our media banɛ dat ɣöö ja̱a̱ŋ kɔn ja̱a̱ŋ thil kɔn mi kil. Mi kil da Kiir. Ja̱ŋ mi ku Kiir ni mu support. Ɛn jɛ ni banɛ nyuɔ̱th ma luɔl. Kä ŋa̱c a kɛn dhadu ɣöö nu ran dhadu. Ciɛ mi kil kɛ. Ɣöö kɔn kanɛ wä dhorikiɛn. Ɛn ja̱a̱ŋ. A bän ni kɛn ba kɔn muɔc attack kɛn. Bän ni ji̱ni ta Uganda ya kɔ kuɔni ni Kiir. Bi kɔn nä ŋa̱c a kɛn ja̱a̱ŋ. Kä mi puɔ̱nydan kɔn IO. Ɛ nyɛn ɣöö Kiir banɛ gua banɛ wen kuäärä. Ɣöö Kiir yɛ kɔn nä yɛ cɛ Equatoria kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri yɛ nä. Kɛ ɛn tha̱a̱ŋ ja̱a̱ŋ dha̱a̱r yɛ cɛ kɛ nä dha̱a̱r. So ɛ nyɛn puɔ̱ny nɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱c ɛ kɛn. But banɛ la̱r kɛ kä media banɛ jiö kɔn Sudanese. Thil kɔn mëë kɛl dan ɛ yuɔr ma 70 kɛnɛ Kiir. Ɛ yuɔr ma 70 kɛnɛ Kiir ma wanɛ kɛ juɔc. Kɔn Sudanese banɛ thil mëë kɛl. So cäŋ Kiir mi jaw bɛ kute kuäärä ɛ yuɔr ma 70. Kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti kɔn yɛ kɔ. Ɛn kɛn jaw bɛ te kuäärä tanyɛ. Mi jaw bi Kiir te kuäärä tanyɛ. Ɛn kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yɛ kɔ. Kɛn ɛ yuɔr ma 70. Duŋ thil ɣöö, duŋ thil ɛ yuɔr ma 70. Kɛn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn yɛ kɔ. Ɛn Kiir cäŋ yɛ rɔ wen a walä. Cɛ rɔ wen a wal. So mi ti thi̱n banɛ kɛ nyuɔ̱mä bi Kuoth ti kɛl kɔn ɛ walɛ. Banɛ kɛ juɔc in this year. So nyɛn gua in dee peth thi̱n bi Kuoth ti kɛl kɔn ɛ walɛ ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ.